mburuvicha guasu oikundaháva yvatégui ha yvýguio, yvy gotyo. Ha opa hendáre ko ñane retã Paraguái, Doctor David Galeano-pe. Péina voi ñane árape ñanemohupa hína. Mba'éichapa maitei horyvéva opavavetépe, karai tekombo'e ñangarekohára, supervisor, reiméva amandajehára, ha'éva hína municipalidad pegua, avei tekombo'e ñangarekohára, Secretaría de Educación, Tembikuaajára Liduvina Ester Ayala Colmán, Ateneo motenondehára ápe táva Natalio-pe, mbo'eharakuéra pemoirũva ichupe ko tembiapo guasuetépe. Ajeruresemi peteĩ jepopete mbo'ehára Liduvina ha mbo'eharakuérape avei. Ha'ekuéra akóinte ojepytaso heko mbarete hikuái hapichahápe pene rekombo'e. Ápe peiméva, ahecha heta karai, heta kuñakarai penemoirũva peikévo oje'i pende rogaygua, peteĩ jepopetemi aĩ chupekuéra. Tuichaite, tuichaite mba'éngo pe jaguata jave, taha'e ha'ehápe, ha peichaháguingo ñanepy'akangy, ndajaguatasevéi sapy'ánte, vaicha ku ñanekane'õva. Ha jaha ñande rógape térã ñañe'ẽ ñane pehẽnguekuérandi ha ha'ekuéra ñanemokyre'ỹ jey. Ome'ẽ ñandéve pe mbarete ikatu hag̃uáicha ñambojoapy ha upe haguére peẽ peime ko'ápe ko árape, ajépa. Ha pehupyty pe mba'e tuichaitéva, ha pe oĩ hína tenondete oguapýva, ha'éva mbo'ekuaahára, licenciados, licenciadas, Oĩ avei ijapytepekuéra peteĩ oñemoarandu arevémava, ha'éva hína pe mbo'e reko kuaahára, magíster guarani ñe'ẽme, ha oĩ umi omoñepyrũva, ha'éva mbo'esyry kuaa ypy, curso básico. Peẽme g̃uarã avei peteĩ jepopete oĩma pende pópe pe kuatia ha ñaiméva guive mbo'ehaovusúpe, mbo'ehaovusu he'ise universidad, térã institución de educación superior, oĩ peteĩ jepokuaa, pe ñag̃uahẽvo ijapýpe ñamohu'ãvo, peẽ ko'ág̃a pejapoháicha peipuru pe aohũ. Ha peguereko pene akã arigua, pehasávo ko'ápe che ambohasákuri peẽme pende asúgui pende akatúa gotyo. Péva ojehúvo oiko pendehegui mbo'ekuaahára. Pépe ha'éma, ha upéva rehe amomba'eguasu pe tape peguata va'ekue ha péina ko árape peg̃uahẽ rehe ijapýpe. Hi'ã pembojoapyve. Ha ko'ag̃aitéramo Ateneo de Lengua y Cultura Guarani oĩ hína peteĩ tembiapo guasúpe, katuetei España ñe'ẽme pehendúva peẽ Evaluación para la Acreditación. ANEAES omotenondéva. Ateneo oĩ hína pépe ko'ag̃aite, ág̃a péa oñemohu'ãvo ha ore roñandu osẽ porãmbaitetaha hína, pépe oúta ko'ápe pende távape pe tembikuaajára mbo'esyry. El curso de doctorado og̃uahẽta peẽme upe rire ko'ápe. Ha peẽme pende rupyty porãta hína. Peẽ peguatamiéta gueteri hína pehóvo tenonde gotyo. Péare amombe'úma peẽme mba'épa hína pe upéi og̃uahẽtava peẽme ko'ápe. Ha pe mbo'ehára oñepyrũ haguéicha aremíma. Ha pe ha'e oñepyrũ haguéicha aremíma avei peẽ ko'ág̃a pemohu'ã mbohapypa ary rasami, más de 30 años. Ha che chemandu'a ajúmi va'ekue ymave, ko'ápe peteĩ mbo'ehao Robledo héra, ajépa. Ha'etéma, ha pépe ajúmi va'ekue ñepyrũrãme, ha ou va'ekue upéramo peteĩ kuñakarai hekovejeía omanómava, mbo'ehára Matilde Fernández de Molinas, ha'e omoñepyrũ va'ekue. Ha'e oúmi va'erã María Auxiliadora-gui, ha ko'ág̃a ajuhu pe tape ko'ág̃a tape hũma oiko chugui. Ymave yvyrei ha ijetu'u sapy'ánte ñag̃uahẽ hag̃ua. Tuicha iñambue ko Natalio, tuicha ñakãrapu'ã. Ajépa ko táva iporãite oiko ichugui ko'ág̃a. Pe ha'eséva he'i peẽme Ateneo omboty irundypa ary, ko'ápe más de 30 años, ha tuichaháicha Paraguái jaháramo yvate gotyo, yvy gotyo, kuarahy resẽ, kuarahy reike gotyo, ñande jajuhúta Ateneo-pe opaite táva rupi. 100 regionales, péva he'ise 100 municipios, 100 ciudades, Ateneo omba'apoha. Ha peikuaa hag̃uánte, ko pyhareve voi porã, Ore romoñepyrũ koichagua aty heta tapichávape ijatyháicha, oĩkuri Minga Guasúpe, upéi rohasa Ciudad del Este-pe, upéi roho Hernandarias-pe, angeteténte roime Presidente Franco-pe ha Franco-gui roju ko'ápe pene rendápe hína ko'ág̃a. Ko'ẽramo Edelira, Hohenau, Encarnación ha rohokuetévo ág̃a Coronel Bogado ko'ẽrõ g̃uarã. Ha peẽichagua pépe oĩ heta ohupytýva pe kuatia'atã. Peẽ peiméva hína pe licenciatura ha maestría-pe, oñemba'apo hese pe kuatia oĩmbáva og̃uahẽta ko'ápe peẽme katuetei, ojehu haguéicha opavavetévandi. Ha pe ndaiporimo'ãi he'íva aju Ateneo-pe ha noñeme'ẽi chéve pe kuatia. Opavavetéva akóinte ohupyty ha pe ñamomba'eguasuvéva ha pe oĩ rehe táva mburuvichakuéra, tekombo'e ñangarekohára, akóinte oĩ peteĩ pa'ũ ikatu hag̃uáicha omohu'ã guive iñemoarandu Ateneo-pe omba'apo ko'ápe mitã, mitãrusukuérandi, mbo'ehaópe, hi'ã opavavetévape pende rupyty upe mba'e. Ko 2025 ohasava'ekuépe, Ateneo omboty ha'ehaguéicha peẽme irundypa ary, cuarenta años. Che añepyrũ ramo guare, ko'ág̃a mokõinte ore remby, umi romoñepyrũ va'ekue, peteĩ oho omba'apo ha'e mymba pohãnohára, veterinario, ha mokõi ropyta, mbo'ehára Carlos Ferreira ha che, ha che upémarõ, upéramo che akãraguehu va'ekue. Ko'ág̃a pehechaháicha morotĩmbaitéma nda'a'i voi ñapatĩa, morotĩ. Ha péa peikuaa hag̃uánte hetáma roguata hague avei ko Paraguái tuichakue javeve. Ko ha'e haguéicha peẽme 2025 vai Ministerio de Educación y Ciencias oiporavo mokõi mba'eguasu pe mbo'esyry ñemohu'ãme g̃uarã ha para los actos de graduación, mokõi téra. Peteĩva el Centenario de la Guarania ha ijapohare José Asunción Flores. Ha mokõiháme ojehecharamo peteĩ kuña ipyapýva, ha'éva hína Escolástica Barrios de Gil. Pe José Asunción Flores heñói Paraguaýpe amoite 1900-pe, 1904. Ha heñói ha'e okakuaa, moõ okakuaa, Chacarita, Paraguaýpe. Ha ha'e ndoikuaái itúvape, okakuaa isy ndive. Ojehuhaguéicha ha ojehuháicha heta hendápe ko ñane retãme. Ha okakuaa isy ndive mba'épe isy rembiapo ojaojohéi. Ha ojaojohéivo oñehepyme'ẽvo chupe, ha'e ohupyty pe viru omongaru hag̃ua José Asunción-pe. Ha péicha avei ohasa umi ára ha'e okakuaamie ha ndaje peichahápe mitã'i hekópe ajéva iñirũnguérandi osẽgui upégui oñembosarái ha ndaje peteĩ ára oje'e ipojaihague peteĩ mbujape pehẽ rehe, un pedazo de pan he'i. Ha péa upéi oñemombe'u isýpe. Isy ohenói chupe tuichaiterei oja'o, Mba'ére piko nde rejapo upéva, péva ningo ndajejapóiva. Chéko norohekombo'éi pearã, he'i chupe. Ha péguintema namombyrýi hogakuéragui oĩ pe tahachi róga, el cuartel de policía. Ha ogueraha ha'e imembýpe. Ha tahachi oĩva pépe he'i ha'e chupekuéra, Ahejáta peẽme ko'ápe jahecha mba'épa, mba'épepa ikatu pemomba'apo chupe ha oikuaa hag̃ua pe mba'e ojapo va'ekue oĩ vai hague. Ha peichahápe ha'e oike pe mba'epu atýpe, banda de música de la policía. Ha umi karaikuéra apytépe ha'e peteĩ mitã, mitã'i, mitã'irusúma ha oĩ peteĩ mba'e ohecharamoitereíva ha'e. Ndaha'éi pe mbarakápe oipy'ara'ãva chupe. Ha'e ojuhu peteĩ mba'e hérava trombón, ha péa rehe ha'e oñepyrũ oñemoarandu ha upéi mbeguekatúpe oipurukuaáma katu pe trombón. Ha upe hague rehe oñembohéra chupe José Trombón. Ha pépe oĩ aja pe mba'epu atýpe, pe banda de música-pe hetaiterei mba'e oikuaa. Oñepyrũ opurahéi ha ombopu ambue mba'e, umi apytépe mbaraka. Péi ikakuaamívoma mokõi mbohapy ha mba'e oñomoirũ, ha oĩ jave omendáva, hi'arambotýva ha'ekuéra peichahápe oho hikuái. Ha opakuete oñehepyme'ẽ chupekuéra, peichahápe ha'e oñepyrũ omba'apo. Upéinteko ikaria'ypávo ha'e oiporavo hekovépe g̃uarã pe comunista reko, ha péa upéramo ko ñane retãme ndojehechaporãi. Mba'e oiko oñemosẽ ko ñane retãgui. Ha oho Argentina-pe, Buenos Aires-pe. Ha aĩvo oĩrõ amoguare Buenos Aires-pe ha'e omboapu'a peteĩ mba'e aremíma ha'e omba'apóva ha ha'éva hína peteĩ mba'epu pyahu, peteĩ ritmo de música pyahu. Ha péa oĩmbávokuri ha'e ombohéra chupe Guarani A. Ha ñande upéi ñambohéra pyahu ja'e chupe Guarania. Ág̃a pe héra ypykue Guarani A. Pe Guarani ñane ñe'ẽ, ñande reko ha pe A he'ise el fruto del guarani. Ha ha'eháicha peẽme upéi oje'éntema Guarania. Péa pe mba'e guasuetépe omoirũ chupe heta tapicha iñarandúva. Peteĩva ha'e Manuel Ortiz Guerrero. Hendive ohai India, ne renda paju, ko'ag̃aite peve ojepurahéiva. Mitãrusu, mitãkuña ko'ag̃agua opurahéi ha oguerekóma sa ary, cien años, oreko umi purahéi. Ha mba'eve ramoguáicha, ñande japurahéi gueteri ko'ág̃a, ko'ag̃aite peve. Ha oiko peteĩ mba'e tuichavéva, 2025 pahápe, UNESCO, ha'éva Naciones Unidas rehegua, onohẽ peteĩ marandu opavetévape g̃uarã jaikóva guive ko yvy ape ári. Taha'e ha'évape g̃uarã, ha UNESCO he'i La Guarania es patrimonio cultural inmaterial de la humanidad. Heñói Paraguáipe, Paraguái mba'e ijapohare José Asunción Flores ág̃a pe 2025 guive opavavetéva mba'e. Péicharamo upéva pe mandu'a ojejapóva José Asunción Flores rehe ha castellano-pe he'íva Centenario de la Guarania. Ha pe ambuéva ha'ehaguéicha peẽme oĩ peteĩ mandu'a peteĩ kuña katupyry rehe. Ha ha'eichagua oĩ heta upe ha'e oikóramo guare ha ko'ag̃aite peve. Escolástica Barrios de Gil. Ha'e omenda mboyve héra pukumivékuri. Ha'e héra teete Escolástica María García del Barrio Díaz de Bedoya. Haimete héra, ajépa. Ha upéi omendávo opyta Escolástica Barrios de Gil-pe. Pe kuñakarai Paraguái memby tee, ha'éngo ojepokuaa hekópe guaranímente voi oñe'ẽva. Upéramongo opavetéva oñe'ẽ guaranímente. Ha ha'éramo peẽme upéramo, chemandu'a hína pe ñorairõ guasu, pe ñande ñambohérava España ñe'ẽme, ha ha'e porãta peẽme mba'éichapa héra la Guerra de la Triple Alianza contra el Paraguay. Ñande ja'e jepi la Guerra del Paraguay contra la Triple Alianza, nahániri, ha'ekuéra umi ou va'ekue ñande ári, la Triple Alianza contra el Paraguay. Ha pe 1864-pe oñemboguapýma kuatia rehe, ha 1865 guive oñepyrũ ha ojepyso 1870 peve. Ha mba'épe ojehúva? Ñande pe ñorairõ guasu oñepyrũ mboyve oje'e ñaime hague un millón. Oĩ he'íva michĩmie novecientos mil, ha oĩ amo hapópe he'íva nahániri ochocientos mil ñaime. Ha pe ñorairõ opávo amoite Cerro Corápe 10% ñane remby. Oiméramo millón kuri, cien mil. Oiméramo novecientos mil, noventa mil tema opyta ñane retãygua. Ha oiméramo ochocientos mil, ochenta mil. Ndajavymo'ãi uméva ko'ápe Natalio añónte voi oreko ochenta mil. Ha péante jaikuaa hag̃ua péa pe hemby va'ekue. Chéngo pe aikoha rupi ha'e opavavetévape amoite ko Paraná guie Cerro Corá peve ko ñane retã peteĩ tyvyty. Ha uméva peñeporandúta mba'épa tyvyty. Tyvyty he'ise cementerio. Ha Paraguái ningo peteĩ cementerio ndetuichapajepéva. Ndaipóri ñorairõ ojoguáva pe mbohapyve tetã oroguare ñande ári, ñandejukapa hag̃uáicha. Ha péa pe ñorairõ guasu oikévo ko ñane retãme oikevévo Paraguay gotyo, pe kuñakarai Escolástica Barrios de Gil ou chupe peteĩ temiandu ha osẽ omoherakuã opárupi, he'i hapicha kuñáme, kuñáme he'i, Oiméramo peguereko mba'erepy, taha'e kuãirũ, taha'e namichãi, taha'e pirapire, ñame'ẽmíne ikatúva ha péa rehe ñaipytyvõta ñane retãme ha umi oñorairõva ñane retã rayhupápe. Ha péicha ojapo, 1867 pe upéva, ha ñambyasy 1868-pe, jasy poapy agosto de 1868-pe, Escolástica omano. Ha omano, omano haguéicha heta kuña, ko ñane retãme pe ñorairõ guasu aja. Peteĩva iñemoñare héra va'ekue Juan Bautista Gil, pe iñemoñare imemby kuimba'e, péagui oiko kuri ñane retã ruvicha, Presidente de la República oiko jepe upéi imemby kuimba'égui. Ha Escolástica joguaha ñande jajuhúta pe ñorairõ aja hetaiterei, peteĩ hendápe apytáta sapy'aite. 12 de agosto de 1869 oiko pe ñorairõ ijetu'uvéva, huguyvéva, ojejukapaite haguépe ñane retãygua. Ha moõ ojehu péva Piribebuýpe, táva Piribebuýpe. Ha pépe ndaje pe 12 de octubre, 12 de agosto ko'ẽme, 20.000 aliados omongora táva Piribebuy. Ha pépe oikóva 1600 tapicha, kuimba'e, kuña, mitã, mitãrusu kakuaapyréva, ndaha'éiva ñorãirõhára, tavaygua, ñandéicha. Ha og̃uahẽ hikuái ha pépe oĩva pe táva ruvicha héra va'ekue Pedro Pablo Caballero. Che amombe'u jave pe karai réra oĩ heta he'iva chéve el prócer, nahániri, el prócer héra Pedro Juan Caballero, kóva héra Pedro Pablo Caballero, jefe de plaza, intendente Piribebuygua. Avave naimandu'áiva hese, héroe del Paraguay, ha jepémo péicha ndajaikuaái chupe. Kóva ko karai ohenonde'a ha ombohovái aliadokuérape. Ndaje oñepyrũ pe ñorairõ ha pe pyhareve asaje rupi g̃uarã ochocientos, 1600 oĩva'ekue, ochocientos-pe ojejukapáma. Ha ndaha'éi pe ojejapínte va'ekue, upéramo oñeñakã'opaite va'ekue. Umi aliado oñakã'o ñane retãyguápe, taha'e ha'éva mitã kakuaáva. Ha péva ojehupávo pe oiko peteĩ pytu'u'imi ha oñepyrũ jeývo pe ñorairõ, oĩ peteĩ ñane retã ruvicha peteĩ Capitán Solalinde, paraguayo. Ha péa ohecha henondépe amoite ohecha pe Triple Alianza sãmbyhyharakuérape, peteĩva, hérava'ekue General João Mena Barreto. Ha'e ohecha oĩ peteĩ kavaju ári, peteĩ kavaju morotĩ ári. Péa ha'e Alianza, Triple Alianza ruvicha. Ha mba'e ojapo Capitán Solalinde? Ohenói peteĩ mitã'ípe. Aipotánte peikuaa mitã'i, papo ary, quince años oreko, hérava Gervasio León. Avave ndoikuaái chupe. Héroe paraguayo, mitã'i, quince años. Ha oime arã peñeporandu, térã che aporandúta peẽme, mba'épe piko ohenói chupe? Oime piko ohenói chupe inglés-pe? Capitán Solalinde-pe oime ohenói Gervasio León-pe inglés-pe térã francés-pe, térã portugués-pe térã castellano-pe. Nahániri. Guaraníme ohenói chupe. Pe guarani peẽ peñemoarandu hague. Ha ohenói chupe ha he'i, Rehechápe upe kavaju arigua? Ahecha, he'i. Ejapi ha ejuka ñandéve. Ha péa pe mitã'i papo ary quince áño orekóva oha'ã, ojapi hyevýpe ha ho'a omano el general João Mena Barreto. Péa oikuaávo pe Triple Alianza ruvicha guasu, ha'éva el Conde Deu, oikuaávo péa osẽ he'i pejukapaite ñandéve. Pejuka ha pehapy, pembogue chéve Pirivevýi. Nimbora'e pe omano va'ekue imborayhujára. El Conde Deu mborayhujára pe omano va'ekue. General João Mena Barreto. Ha mba'e ojapo ou hikuái sarambi, ojapi, oñakã'o, ohasa kavaju ári. Ha pépe oĩ peteĩ tasyo, peteĩ hospital. Ñande ñanemandu'a jepi Ykua Bolaño rehe, Paraguaýpe ndahi'aréi. Irundysa cuatrocientas personas omano upépe ojehapypa hikuái. Ha péa yke rehe ñamoĩta ko amombe'útava peẽme. Hospital de Sangre de Pirivevýi. Oike hikuái ojukapaite oñakã'o ohapy. Mbovy oĩkuri upépe seiscientos, doscientos más que Ykua Bolaño, ohapy, omano. Ha kóva ko aravópe ndaiporivéivo kuimba'e osẽ kuña. Osẽ kuña Paraguái. Ñande ja'éramo kuña pyapy, kuña mbarete, kuña guarani, kuña Paraguái, péa ha'e. Ha penemandu'áta peẽ mba'eichaite pevépa Francisco el Papa ohecharamo kuña Paraguáipe. La mujer más gloriosa de América, he'i. Ha Francisco ndaha'éi ku he'ínteva oñemoĩ porã hag̃ua ñanendive. Francisco ko oikuaa porãve ñane retã rembiasa ñandehegui ha oikuaa pe mba'e jetu'úpe ojehasa va'ekue. Ha mba'épe ojapóva umi kuña, oje'e osẽ hague hikuái sa, cien kuña. Ha umi kuña ndorekói mboka, ha'ekuéra ndoipurukuaái mboka. Ha mba'e rehe osẽ hikuái ytaku, ita, liméta jekakue, botella, ha yvyra ipópe. Osẽvo hikuái sapy'aitérõ g̃uarã oñeñakã'o ojehasa hi'arikuéra ha hemby cien-gui oiméva hemby cuarenta. Ha aipotánte peikuaa umi mba'e noñemombe'úiva ñandéve, ha che amombe'úva peẽme oĩ kuatia rehe. Che ndajúi ko'ápe jeje reheve, aikuaa porãgui amombe'u peẽme. Umi hembýva rehe, umi brasileño oñembosarái ára ha pyhare. Peteĩ ñe'ẽ ipohýiva ñande apytépe pe violación ha umi kuña rehe ojejahéi péicha. Ndajekuaái mboýpa ojopyru hikuái hesekuéra. Ha ohasa ndaje umi ára ha umi kuña ohechakuaa hyeguasu hague. Ha umi kuña hembýva hyeguasúva ojapo hikuái peteĩ mba'e avave ndojapomo'ãiva ko yvy ape ári, ha oime va'erã ko'ápe he'ítava upéi ha mba'érepe ojapo hikuái péicha. Ha che ajerurétante peẽme sapy'aitemi jahami hag̃ua tapykuépe, tapykue gotyo, ñañemoĩmi hag̃ua hendapekuéra. Ha aipota peñemoĩ isapatukuérape, jahechápa mba'éichapa ñañandu. Kuña ha kuimba'éva, mba'e ojapo hikuái umi kuña oikuaávo hyeguasu hague ojuka hetepýpe imemby, ani hag̃ua heñói brasileño ñemoñare, iviolador ñemoñare ko ñane retãme. Péa ha'e pe kuña Paraguái, ápe oĩ heta kuña. Pégui jaju, péva ñande. Ha umi kuña omoirũ jey López-pe amoite Cerro Corá peve, primero de marzo de 1870, ha pépe ojejukávo ichupe umi kuña ojevy. Mboy hemby ha'ekuri meme? Diez por ciento. Diez por ciento-pe hetaiterei rasa kuña mbovymi kuimba'e. Ha umi kuña oñepyrũ ojapo peteĩ mba'e avave ndojapomo'ãiva avei péicha péichante. Oñemoña, oñemoña, oñemoña. Sa'ive imembýva pa, castellano-pe diez. Oĩ doce, quince, dieciocho, veinte imembýva. Ha omongakuaa jey ko ñane retã, diez por ciento. Upéi ohasa poteĩsa ary, sesenta años, poteĩpa ary, ha jaike jeýma ambue ñorairõme, la Guerra del Chaco. Ha pépe g̃uarã haimete cuatrocientos mil ñaime jeýma, cien mil-gui. Ha péva kuña rembiapo. Ha umi Chákope oñorairõ va'ekue treinta mil omano jey ñandehegui. Jaha jahahápe jajo'o jajo'ohápe jajuhúta ñande rapicha kanguekue. Ijetu'u paraguayo rekove. Ág̃a peichave ñande apytépe. Ápe peiméva ára ha ára pepu'ã ha pemba'apo ha peñemoarandu ha pehupyty ojehuháicha ko'ág̃a. Ha péva tuicha mba'e. El paraguayo nunca pierde, y cuando pierde gana experiencia, pero no pierde nunca. Péva ñande hína. Amombe'úvo peẽme ko'ã mba'e, mba'épa ajaposéva, importante peikuaa moõguipa, mávapa ñande ha umi kuña ha'evéva oñe'ẽva'ekue guaraníme. Peẽ peñe'ẽháicha ko'ág̃a peve. Aikévo che oje'e upépe ahendu hendu hína oñe'ẽva pende apytépe guaraníme, ta iporã, iporãiterei rasa. Ñañe'ẽ aja ñande guaraníme ñande paraguáyota. Ojehekýi sapy'áramo ñandehegui, oikóta ñandehegui oimeraẽ mba'e ko yvy ape ári. Pe ñanemopeteĩva, pe ome'ẽva ñande pe teko Paraguái, pe ahéra guarani. Upéva rehe ha'eháicha peẽme aipotánte pehechakuaa upe mba'e, ndaha'éi vyrorei pegueraháva ko árape. Pépe oĩ ñane retã rembiasa, pende pópe oĩ jahayhuka hag̃ua pe paraguayo reko, ñane ñe'ẽ guarani, ha ko'ã ko poyvi. Ko'ápe oñeñongatupaite pe ñane retã rembiasa. Péa oje'éva, péa ndopokói va'erã yvy rehe. Araka'eve. Ha che areko ko'ápe peteĩ mba'e opyta va'ekue che akãme ha kóa rehe amohu'ãta. Oiko peteĩ aty guasu ko'ápe, mba'éicha jahéra pe salón oĩva municipalidad kupépe he'ẽ che. Salón parroquial-pe. Hetaiterei tapicha ijaty, oiméramo mokõipa ary rupi péva, veinte años atrás. Ha roguapy péicha tenondépe mbo'eharakuérandi ha oĩ peteĩ che ykeregua, peteĩ mbo'ehára ha tahachi, profesor y policía láve. Ha pépe ko ijyvate pe taríma. Ha ou peteĩ yvytu hatã, peteĩ yvytu vai okýta tuichaháicha ha oñepyrũ ovava pe poyvi. Ha peichahápe ho'a sapy'a tenonde gotyo. Ha pe tahachi oĩ va'ekue che yke rehe opo oime peteĩ tres metros. Ha opokóta jave pe yvy ohupi pe poyvi ha omoĩ jey hendaguépe. Péa ñande hína. Tuicha mba'e pe paraguayo. Tuicha mba'e pe guarani, tuicha mba'e peẽ. Che ahecharamo ko'ápe opavavetévape ág̃a ipahaitépa joryse peteĩ jepopete Ateneo de Lengua y Cultura Guarani ohecharamo 2025 pukukue javeve kuña Paraguáipe. Ha kóa ko jepopete opavavete kuña. Pende sy, pene rembireko, taha'e ha'éva. Kuña oĩva guive mitãkuña'i jepe, ichupekuéra g̃uarã jeurese peteĩ jepypete ipahápe. Aguyje che rendu hague rehe, tajahasa porãite heta vy'apavẽ peẽme.